Таможняйы бӕрнон куыстимӕ базонгӕ кодтой журналистикӕйы факультеты студентты. Уадзӕн пункт Уӕллаг Ларсы сын сарӕзтой экскурси. Равдыстой сын нырыккон кусӕнгӕрзтӕ, нӕ сын басусӕг кодтой сӕ архайды лыстӕг хъуыддӕгтӕ дӕр. Уыдон сын стыр ӕххуыс вӕййынц уагхӕлдтытӕ раиртасынӕн. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Задача нашего сотрудника, сотрудника погранслужбы, обнаружить посторонние вложения, вот, а также изделия, которые запрещены к перемещению через государственную границу. Афтӕ куы зӕгъӕм, ӕмӕ ацы лекци журналистикӕйы факультеты студенттӕ сӕ цымыдисагдӕр у, уӕд нӕ фӕрӕдийдзыстӕм. Рӕстӕгмӕ систы таможняйы службӕйы кусджытӕ. Базонгӕ сӕ кодтой сгарӕн мадзӕлтты фӕткимӕ. Фӕсивӕд сӕ цӕст дардтой алцӕмӕ дӕр, кусӕнгӕрзтӕм, куыстимӕ баст цаутӕм. Камилла Бурдоли ацы экскурсимӕ рагӕй ӕнхъӕлмӕ каст, уымӕ гӕсгӕ тынг зӕрдӕрайгӕйӕ сгары ацы ахсджиаг ӕмӕ хъӕугӕ дӕсныйады ӕрфытӕ. Много нового я узнала даже об истории вот этого таможенного пункта. Понравилось мне, если честно, какие бывают оригинальные способы перемещения контрабанды. Это достаточно было интересно. Также некие тонкости работы сотрудников таможенного пункта. Таможняйы инспектортӕ сӕ фӕлтӕрддзинады фӕрцы раиртасынц уагхалджыты, арӕнты сӕрты нӕ бауадзынц ӕнӕзакъон ласинӕгтӕ. Куысты рӕстӕг сыл бирӕ цымыдисаг цаутӕ ӕрцӕуы, фылдӕр хатт сын феххуыс вӕййы сӕ интуици. Один из примеров перемещения домашнего вина – это бензобак, вот, грузовой машины. Вот, и прямо в бензобак после небольшой тепловой обработки залито порядка 300 литров вина. 300 литров вина шли для определенного ресторана. Вино выдало себя наличием небольшого красного пояска на крышке бензобака. Вот. Несмотря на то, что бензобак весь был пыльный, но наличие вот такого легкого красного пояска вокруг крышки, вот, смешанного с пылью, оно дало возможность инспектору сделать предположение, что в баке находится, ну, никак не бензин. Сӕ куысты пайда кӕнынц нырыккон кусӕнгӕрзтӕй. Сӕрмагонд гарз иу минутмӕ сбӕлвырд кӕны ювелирон дзаумайы апп. Инспектортӕ фӕсивӕдӕн бынаты равдыстой, кусӕнгарзӕй куыд пайда кӕнын хъӕуы, уый. Содержание меди 25%, цинк 5%, серебро 10%, золото 58,8%. Да, так что ваши изделия полностью соответствуют сертификату. Се ргом аздӕхтой цыппӕркъахыг инспектортӕм дӕр. Ам алы куыдзыл дӕр ӕвӕрд ис сӕрмагонд хӕстӕ. Дзырдӕн зӕгъӕм, ацы куыдз уайтагъд сбӕрӕг кӕны наркотиктӕ ӕмӕ тамако. Цымыдисаг сты, Уӕллаг Ларсы цы историон объекттӕ ис, уыдон дӕр. Суинаг журналисттӕ хуымӕтӕджы не систы ацы уадзӕн пункты уазджытӕ. Таможняйы службӕйы куыст у зын. Ахсджиаг у афойнадыл раст хъусынгӕнинӕгтӕй спайда кӕнын. Мадзал Цӕгат Кавказы таможняйы службӕйы 30 азы юбилеймӕ. Гӕззаты Зӕринӕ, Гӕтӕгты Сабинӕ, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ.